Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie GL Affair basados en el libro. ¿Y ahora sabes lo que quieres ahora? No, solo sé que lo que quiero de ti tiene que ser algo importante y que valga la pena para ser médico. Me reí y me crucé de brazos. Cualquier cosa que ella quisiera hacer siempre estuvo relacionada conmigo. Si logras ser médico, te lo daré todo. Pero recuerda esto, te conviertes en médico para ti misma, no porque quieras una promesa de mi parte. Ese fue un beneficio añadido, gran beneficio añadido. Lo que sea bueno para ti, hazlo. Yo me voy. Estaba a punto de salir cuando escuché que sonó su teléfono. La pequeña niña miró su teléfono en modo de pánico. Le quité el teléfono y me hice cargo. Hola. Finalmente contestas mi llamada. La voz del hombre al final de la línea me hizo fruncir el ceño. Miré a mi amigo que ahora estaba sentado a mi lado. ¿Quién es? Soy yo. ¡Eak! Pedí tu número en la galería de arte. Oh, espera un segundo. Le devolví el teléfono a Juan Viva. Mi cara estaba inexpresiva. Solo mira a mi amiga con curiosidad. Por saber qué haría a continuación. «Pleck, adelante. Me levanté y me preparé para irme, pero Juan Viva corrió y me bloqueó la puerta. Ella cortó la línea inmediatamente. A ella no le importaba la persona que llamaba. ¿Estás enojada? ¿Por qué debería estar enojada? No lo sé, pareces enojada. ¿Parece que estoy enojada? Dije inexpresiva y tiré el teléfono sobre la cama rebotó y rodó sobre la cama como un trozo de basura. Tienes a alguien persiguiéndote. No tiene nada que ver conmigo. Plenk. Salí de su habitación y cerré la puerta con fuerza, siguiendo mi enojo. Tonto, tan encantador. Los hombres la perseguían. Al final serías tú quien me dejará, Juan viva. De repente, se volvió tan popular entre muchos hombres que hacían cola como un largo tren. ¡Guam viva! ¡Qué tontería! No quería estar sola, por eso quería salir con alguien. Tiré un bolígrafo al suelo mientras mis amigos y yo estábamos en la sala de práctica. Mis amigos que estaban charlando hicieron una pausa y me miraron preocupados. ¿Qué pasó, Plank? ¿No puedes escribir una canción? el baterista de la banda preguntó con curiosidad lo miré sintiéndome infeliz no lo entendía estaba molesta si pudiera escribir no tiraría el bolígrafo se miraron y guardaron silencio tenía la mala costumbre de que cuando estaba molesta me enojaba con todos incluso con un mosquito tomemos un descanso no tenemos prisa por sacar una nueva canción la bajista de nuestra banda, rápidamente cambió de tema. Ella aplaudió llamando la atención. ¿En qué usaste tu recompensa monetaria? ¿Qué compraste? Todos sonrieron cuando habló de esto porque todos estaban muy orgullosos de haber ganado el primer premio. Para los estudiantes de secundaria, 2000 pat era un gran problema, incluso para mí, que provenía de una familia adinerada. Compré una baqueta nueva y le di el resto a mi mamá, dijo Todd con orgullo. Sacudí la cabeza cuando escuché que solo recibiste dos mil baht y se lo diste a tu madre. Quería que ella fuera feliz. Ese dinero es tan poco que no le servirá para nada. Deberías gastar ese dinero en tonterías. Todos guardaron silencio cuando dije esto. Brady todavía sonrió y continuó: ¿Y tú, Plank, qué harás con él? No lo sé, lo guardaré por ahora. Es tan poco que no sé cómo gastarlo. No alcanza para lo que quería. Es bueno ser rico. No estás tan emocionado como otras personas porque ya eres rica. ¿Estás siendo sarcástica? ¿Por qué buscas pelea, Plen? Si estás tan de mal humor, deberías irte a casa primero. Estás creando una atmósfera aburrida. Miré a Pari críticamente y agarré mi costosa mochila escolar en mi mano. Está bien, me voy a casa. Salí de la habitación agitada pero olvidé que dejé mi cuaderno ahí cuando estaba a diez pasos de distancia. Regresé a la habitación, pero me detuve para abrir la puerta cuando escuché hablar desde el interior de la habitación. Para ser honesto, no quiero estar en la misma banda con esa... Ella piensa que tiene mucho talento. Es rica pero humilla a otras personas. ¿Tiene algún amigo? Dijo Todd con tono molesto. El resto Tatario de acuerdo. Cerró los labios con fuerza tratando de ser paciente. ¿Los escuché más? Sí, los tiene. Su amiga cercana es Juan Viva. Ella es linda. Ella me gusta. Todd gritó como si alguien fuera a robarla. Pero ella la sigue como un gatito. No sé por qué sale con Plank. Tal vez ella sea el mismo tipo de persona.